Halo guys, Assalamualaikum. Sekarang Miss bakal bahas tentang bunyi huruf U dalam bahasa Inggris. Jadi huruf U sendiri, cara membunyikannya khusus untuk U yang pendek, itu bunyinya itu mirip sama A. Oke, gimana bunyinya? A, tapi lebih dalam di tenggorokan seperti bunyi E pada kata segar, namun sedikit lebih terbuka. Contohnya kata up, cup, sun, run, ya. Nah, gerakannya kayak gini nih. Coba kalian pura-pura buka payung ke atas sambil mengucap ah, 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 up. Ya, kayak gitu ya. Coba Miss mau minta ulang. 1, 2, 3. 3 times. Ya. Ya. Ya, oke, good job. Sekarang kita ke halaman selanjutnya. Nah, jadi bunyi huruf U adalah bunyi vokal pendek. Di sini kita ngebahas tentang bunyi huruf U dengan vokal pendek. Nah, kapan sih vokalnya dibaca pendek atau dibacanya A? Itu kalau dia ada di tengah-tengah satu suku kata dan diapit. Seperti ini nih, huruf U-nya ada di tengah-tengah di antara konsonan dan konsonan, maka dia dibacanya A. Oke. Sekarang kita baca ya. Sun, up, cup, mud, bus, run, gum, hug. Sekarang contoh kata dengan bunyi A di awal. Up. Jadi kalau ada huruf U nih, U-nya di awal kata, 2 huruf, maka dibacanya A ya. Us, under. Nah, sekarang ada contoh kalimatnya. Ayo kita baca yuk. Karena pada penulisan di buku ada kesalahan, jadi Miss ganti dengan kata bahasa Inggris yang sebenarnya ya. The sun in the sky. A red cup. Run in the mud. Ride the bus. Dan sekarang kita ada di huruf E. Cara membunyikannya, ujung lidah menyentuh ke langit-langit tepat di belakang gigi atas. Udah disimpan? Coba lidahnya disimpan di langit-langit di belakang gigi atas ya. Lalu bunyinya mengalir seperti Contoh katanya leg, lip, log, fill, bell. Nah, coba kita tunjuk jari, kemudian 3 kali sebutkan bunyi hurufnya ya. Oke, kita ulang. Oke. Nah, sekarang kita ada di huruf L bunyinya dan kita mulai masuk ke blending. Lag, ip, lip, log, lid, lap, luck, bell, dill, fill, hill, doll. The big bell, lift the lid, a doll on the bed, the log on the hill. Oke. Nah, sekarang tugasnya, kalau sudah tahu cara membaca huruf U dan L, dibaca lagi, diulang yang ada di buku, kemudian direkam, nanti